Belum apa-apa orang so batanya. Kami dari klinik Dokter Vina Beauty Center mau tanya fee endorse-nya Tante Lala berapa ya, Kak? Hah? Masih daftar itu? Sudah, kita so daftar, ada pake apa, pake data ini. Kita so se pake data. Tuh, pake kacamata dulu, guys. Oh, hati orang. Rafa, pi jo, Rafa deng, Rafa. Deng Opa Dun, pi jo di dalam. Deng Opa Dun, ba ini ade, ba jaga Paul ya, pi jo. Mama ba live dulu. Oh, ya Allah. Mana, eh? Kiapa jaringan sto kang yang? Coba kita mulai di sini. Iya, halo, halo, halo juga. Iya, iya, 714 di TikTok. Iya, makasih. Tunggu, eh. Kiapa nyanda muncul di apa, eh? Kiapa nyanda muncul? Oh, takunci yang ini. Tuh, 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 selesai dulu. Tunggu ya, guys, ya. Tante Lala akan mulai. Tunggu dulu. Soalnya akunnya Tante Lala lagi kekunci. Tunggu. Siaran langsung. Tante Lala punya cerita. Aduh, I feel love. Oh, ati olo kita heran. Publik. Iya, terima kasih yang kangen sama Tante Lala. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, selamat malam dan shalom, salam sejahtera bagi kita semua. Apa kabar untuk para fans, penggemar maupun para pengikut-pengikut durhaka yang dipenuhi dengan jahanam, serta para penonton yang dipenuhi dengan malapetaka? Ya, apa kabar untuk kalian semua yang hadir pada malam hari ini, yang tentunya di live streamingnya Tante Lala punya cerita, Tante Lala akan menampilkan produk-produk dan produk-produk terbaru lagi ya, sayang ya. Yaitu ada apa ya? Ada For Your Skin, For Your Skin, dan ada Ever White ya. Ada Ever White. Jadi untuk pertama ini Tante Lala akan memperkenalkan dulu produk yaitu Ever White ya, sayang ya. Produk Ever White. Oke, guys. Di sini produk Ever White ada apa ya? Ada body apa ya? Body cream, brightening body cream. Iya, halo Tante Lala. Iya, halo juga sayang ya. Saron Angela Mumek. Iya, Tante Lala, kasih dia orang bapak tanya. Tante Lala mana Rafa? Iya sayang, Rafanya ada. Sementara jaga adik ya, jaga adiknya lagi tidur. Tidak mungkin Tante Lala live terus masih apa? Masih tuh, tuh. Iya, halo 17.200 ya penonton di TikToknya Tante Lala punya cerita. Rafa mana Tante Lala? Ada sayang, ada di hutumu, ada di hutumu. Ada dia sementara jaga adik. Coba jangan tanya-tanya Rafa, kita heran tanya-tanya pa Rafa, eh. Coba ngoni kepo-kepoin dulu apa yang Tante Lala promosi. Coba ngoni tanya-tanya dulu ya, apa yang Tante Lala mau promosikan. Ada yang ingin bertanya-tanya, silakan ya sayang ya. Di sini Tante Lala akan memperkenalkan yaitu Ever White High Col ya. Ever White High Col. Tunggu, tunggu, mana depe ini? Mana depe surat-surat ya? Depe surat-surat. Ever White Hair Col ya. Tersedia dalam satu ukuran, ukuran satu saja. Tante Lala ba apa? Ngana lia Tante Lala ada ba apa sayang, ha? Ngana lia Tante Lala ada ba apa? Kase ini orang-orang ini suruh-suruh. Tante Lala asli itu mas, kase. Tidak sayang, mas padi sayang, mas padi. Tante Lala pe mas nyanda ada yang asli, semua palsu sayang. Sehat selalu Tante Lala, Rafa deng Ti Aulia pung mama. Iya sayang, alhamdulillah, makasih. Iya penonton di TikTok ya, halo, harganya berapa Tante Lala? Yang mana sayang ya? Mau tanya harga-harga berapa ya? Harganya berapa? Harganya berapa? Kalau untuk ini ya, tunggu sayang. Kalau untuk satu saset. Satu box ya, satu saset ini, hah? Satu saset 4.000, iya. Satu saset ya, di sini juga menjual satu saset yaitu Ever White High Col ya. Tante Lala, oke, sini orang-orang jaga batanya, kita heran ngoni so nimbole mo pake barang mas sadiki ya. Kita heran ngoni so nimbole mo pake barang mas sadiki, ngoni kurang angka-angka terus Tante Lala pe mas, eh. Bukang mas, eh, tanga, bukang mas, ah. Kita heran ngoni, coba ngoni kirim kamari dulu singa, eh. Pa Tante Lala, jang ngoni kira so mas, kong ngoni so nya mo kirim singa pa Tante Lala. Kenapa ni orang-orang menangis, eh? Tante Lala biking menambah imun. Kiapa sayang, ah? Berarti ngana kemarin-kemarin kiapa? Ngana kemarin-kemarin, ah? So stroke ngana kemarin. Oke, guys, ya, jadi di sini juga Everwhite ini kalau untuk kalian yang mau pesan, yaitu minuman serbuk dengan kolagen rasa mix fruit ini, ini juga kalian bisa pesan satu saset. Harganya berapa? 4.880 ya. 4.880. Coba ngoni jangan koncuru, ngoni kase ganap supaya jadi 5.000. Iya. Terima kasih untuk bibir memble ya, sayangnya. Terima kasih untuk bibir memble yang sudah dikirim sama Tante Lala, sayangnya. Terima kasih ya. Ya. Dan untuk box isi 10 saset dia harganya 74.900 ya. 74.900. Dan untuk satu box ini yang isi 20 saset harganya 157.330. Coba yang high call ya, yang high call. Mana high call ini? Kita heran ini high call ini. High call, high call, high call. Ini minuman dari Everwhite itu EM Beauty itu. Everwhite, iyo, minuman, minuman. Terus ka bawa, ka bawa. Ka bawa, kita heran ini minuman ini tau so di mana, eh? Ini tau so taganti deng cap tikus atau, huh? Mana, eh? Minuman, minuman, minuman. Ayo itu, ah. Everwhite High Col Drink Brightening Booster ini sudah halal dan sudah ber-BPOM ya. Sudah halal dan sudah ber-BPOM. Dan untuk cara tanya Tante Lala, itu minuman serbuk fiber ya, fiber kolagen, kolagen ikan itu berfungsi apa, manfaat dan fungsinya itu untuk apa? Ya, oke guys ya, Tante Lala akan baca dulu sayang ya. Supaya itu yang ngoni yang sudah kekurangan-kekurangan imun ya, kekurangan-kekurangan imun, kekurangan-kekurangan protein ya, kekurangan protein. Ada yang gizi buruk ya, banyak sekali di sini keluarga-keluarga yang sudah gizi buruk ya. Yang sudah gizi buruk akibat sudah tertimpa dengan masalah hutang piutang. Coba kalian kumpul-kumpul kebo dulu di live streamnya Tante Lala punya cerita. Tante Lala, yang melekat di lidah itu anting atau tai gigi, ah? Tai idong setang, ah, tai idong, ah. Kita heran ngana pusing-pusing deng kita ada batindik di lidah, ah. Bukan ngana pe urusan setang, ah. Kita heran ngana, eh. Sapa ini? Tante Lala suami brondong kase. So setang tanya-tanya, eh. Huh, kase. Masih untung dapa brondong setang, ah. Ngana mo sumpa-sumpa supaya Tante Lala mo ambe orang pe laki, ah. Ngana share lo kamari supaya Tante Lala ambe ngana pe laki, ah. Ngana share lo kamari supaya Tante Lala ambe ngana pe laki, eh. Ngoni bae-bae kita dapa brondong, ngoni kurang angka teru, eh. Coba ngoni share lo kamari supaya kita mo pi jemput ngoni pe laki setang, eh. Kita mo kirim di panti jompo, eh. Kita heran orang-orang ada ba promosi ngoni tanya-tanya Tante Lala pe laki masih brondong atau apa? Sapa tu dia, eh? Eh? Untung bae ngana pe nama nyanda terdaftar di akte kematian, eh. Kalo cuma terdaftar di akte kematian, ta so pi jemput ngana pe laki, eh. Tante Lala pinjam kalong ke sini lagi, eh. Eh? Oke. Langsung saja sayang. Iya, halo 28.200 penonton di TikTok ya. Oke. Di sini Everwhite High Col Drink ini tersedia dalam ukuran satu saset isi 10 dan 20 saset. Everwhite High Col High Collagen Drink ini dapat membantu merawat tubuh dan kulit dari dalam. Jadi ini merawat dari ketinggian 2000 kaki hingga menembus sampai kedalaman 7 kilometer, sayang ya. Jadi itu yang ngoni pe kulit yang so rusak-rusak ya, yang so rusak-rusak akibat iritasi kulit ya, iritasi gigitan-gigitan mantan atau gigitan-gigitan para tetangga-tetangga Anda, sayang ya. Ah, akibat kalian sering hutang piutang, coba kalian rawat dulu badan Anda itu dengan menggunakan Everwhite High Col, oke, saya kita ini. Kenapa bahasa Inggris ya? Kenapa lagi bahasa Inggris? Everwhite High Col Drink ya, Everwhite High Col Drink. Hah, kasihan lia lagi. Tante Lala toko maso bajalang, pe setang dengan, eh? Eh? Baru kalong deng anting-anting setang, ah, ngatunga kita kase kaluar kita pe satu toko setang, ah. Hah? Kita heran ngoni, eh? Ah, oke, kandungan utama dari Everwhite High Col Drink ini sudah mengandung kolagen dan glutathione yang bagus untuk kulit Anda, sayangnya. Yang bagus untuk kulit Anda. Dan, hah? Nya menyala data. Coba wifi jo yang. Jo. Hah? Wifi? Wifi. Ini data, no? Ini data. Oh, di data seluler SIM 2 jo yang. Apa? Atau ndak, SIM 1 kita belum daftar. Oke, kita heran dulu. Coba cerita data, coba cerita data. Oke, sampai di mana tadi ya? Sampai di mana? Kita heran orang. Hah? Tante Lala pinjam suami. Hah? Kenapa ini orang-orang cuma mbak? Pinjam suami, banyak sekali sayangnya di panti jompo sayangnya. Banyak sekali di panti jompo, ha? Mereka lagi sedang sendirian, ha? Lagi sedang sendirian pengen diasuh ya. SIM 1 ini. Hah? Kalau SIM 2 nda jadi. SIM 2 nda jadi, SIM 1. Oh iya, iya. Oke. Gelang emas mana Tante Lala? Tanya-tanya kabar Tante Lala pe barang mas, ha? Orang-orang ini dia cuma. Oke guys. Nah, langsung saja. Everwhite High Collagen Ring ini dapat membantu merawat tubuh dari dalam dengan kandungan gluta yang bermanfaat sebagai antioksidan. Nah, ini juga sudah terkandung dengan antioksidan yang tinggi ya. Karena ini dengan tinggi vitamin C dan ini protein ikan, apa? Protein ikan-ikan, semua jenis ikan-ikan semuanya ada di sini sayang. Dan bermanfaat sebagai antioksidan sehingga dapat merawat pembaruan sel-sel kulit mati. Vitamin C ini hingga dapat membantu meningkatkan daya tahan tubuh. Terus minuman fiber berserat tinggi sehingga dapat membantu memenuhi kebutuhan serat di dalam tubuh. Apalagi untuk kalian yang sudah lama tidak berak-berak ya sayang ya. Ini juga bukan cuma untuk mempercantik kulit Anda dari ketinggian 2000 kaki hingga menembus sampai kedalaman 7 kilometer. Bukan juga cuma untuk mencantikkan kulit Anda dari dalam sayang ya. Ini juga khusus untuk apa? Melancarkan metabolisme Anda karena ini juga tinggi serat ya. Ini juga bisa bikin Anda supaya berak-berak. Jadi sehabis minum ini, kalian bisa langsung menginap ya. Bukan menginap di hotel, kalian harus menginap saja di kamar mandi ya. 3 hari 3 malam kalian itu harus menginap saja di kamar mandi. Karena sehabis minum ini ya, jangan pernah, Tante Lala, apa, Tante Lala hanya mengingatkan sekali lagi ya sayang ya. Sudah beberapa kali Tante Lala sering mendapatkan minuman-minuman yang berserat tinggi seperti ini. Apalagi banyak sekali endorse-endorse yang minuman-minuman yang berserat tinggi seperti ini. Jadi kalian jangan pernah minum minuman serbuk seperti ini yang sudah terkandung apa, minuman berserat tinggi dan minuman fiber kolagen seperti ini. Jangan sampai Anda itu apa, habis minum ini terus kalian sudah melaksanakan sunatan Rasul. Jangan sayang ya. Jangan sampai Anda itu berak-berak di atas perutnya suami. Jangan sampai Anda itu kencing-kencing di atas burung-burung tetangga-tetangga kalian ya sayang ya. Jadi kalau mau minum ini sesudah melaksanakan sunatan Rasul ya. Sehabis meminum ini kalian, apa, sehabis melaksanakan sunatan Rasul ya, melaksanakan sunatan Rasul, baru kalian bisa minum ini ya sayang ya. Jangan sampai Anda itu berak-berak di atas perutnya suami, jangan sampai Anda itu kencing-kencing di atas burung-burung suami-suami Anda ya sayang ya. Jadi ingat-ingat perkataan Tante Lala ya. Kase lia Tante Lala berapa harga, kase. Kenapa ini sudah fokus di toko emasnya Tante Lala ya? Ini setang-setang putar deng dorang ini ya. Oke. Ya, kita kembali ke TikTok. Halo Mama Lala. Iya sayang ya, halo juga sayang. Kenapa panggil Mama Lala sayang? Kita ini bukan ngana pe mai setang, ah. Kita ini Tante Lala. Halo, siapa? Iya, terima kasih yang sudah mengikuti Tante Lala. Iya, gua ikut. Tante Lala, tolong turunkan harga cabe. Siapa ini? Ngana pikir kita cuma di pasar ngana suruh kase turun harga cabe? Kenapa ini komentar-komentar di TikTok capat sekali depe? Setang, kita nyanda baku sedu, eh? Kasihan Tante Lala. Kasihan kepada orang-orang cuma. Mereka tidak fokus di sini ya. Ya, Tante Lala patako le kage sementara di atas puru kong tamencang. Itu no setang, ha? Kita su bilang pa ngana, ha? Tante Lala sudah bilang beberapa kali lagi. Tante Lala sudah beberapa kali mendapatkan endorse-endorse minuman fiber dan berserat tinggi seperti ini. Jadi dikhususkan untuk kalian para ibu-ibu ya. Para ibu-ibu atau para suami-suami yang terkutuk ya. Para suami-suami yang terkutuk. Untuk kalian yang mau merawat badan Anda, untuk memutihkan badan Anda dan untuk melancarkan metabolisme Anda, untuk membentuk tubuh Anda itu semakin ideal, jangan lupa kalian minum ini sesudah Anda melaksanakan sunatan Rasul. Jadi ketika Anda minum ini, Anda dikhususkan untuk menginap dulu di kamar mandi ya. 3 hari 3 malam kalian itu akan kencing-kencing dan akan mencret-mencret sayang ya. Ya, terima kasih yang sudah combo-combo ya sayang ya. Terima kasih. Coba kalian tag-tag dulu sultan-sultanan apa? Kesultanan-kesultanan Kelantan sama Tante Lala itu, singa-singa itu ya sayang ya. Coba kalian tag-tag dulu sama mereka ya. Mungkin mereka masih di atas perut ya. Yang masih di atas perut ya, yang masih sementara di atas perut coba kalian cabut dulu ya sayang ya. Yang masih sementara di atas perut coba kalian cabut dulu. Yang masih sementara melaksanakan sunatan Rasul atau yang masih sementara apa ini? Oke, yang ganti-ganti jo eh. Oh, sematkan ulang. Oh, jaga ilang-ilang, kita heran nih. Nah, Tante Lala, minum itu biar ASI lancar buat suami. Hah? Buat ASI lancar. Iya, sayang, pokoknya, tapi bukan untuk suami, sayang, ha? Tapi tidak apa-apa juga, tapi jangan minum ini ketika Anda mau melaksanakan sunatan Rasul, sayang, ya. Jangan, ya. Jangan sampai Anda itu berak-berak di atas perutnya suami, mencret-mencret di atas pusatnya suami, dan jangan sampai Anda kencing-kencing di atas burung-burung tetangga-tetangga, burung-burung suami-suami Anda, sayang, ya. Kenapa burung tetangga, ya? Nah, oke, sayang, ya, seperti itu, ya. Oke. Apa, untuk manfaat, nah, di sini Tante akan bilang dulu untuk manfaat dari Ever White High Cold Drink kolagen ini membantu mencerahkan kulit, merawat kehalusan dan elastis kulit, merawat pembaharuan sel-sel kulit. Jadi ketika Anda mau ganti pergantian kulit, ya, jadi ketika Anda untuk, apa? Jadi ketika Anda yang mau untuk pergantian kulit, ya, seperti ular, ya, seperti ular, jangan lupa kalian minum ini, ya, sayang, ya. Dijamin kulit Anda itu akan bersih, ya, sayang, ya, seperti ular piton, ya. Ah, dan ini membantu menyamarkan kerutan dan garis-garis halus. Apalagi banyak sekali di sini nenek-nenek yang sudah, apa, bukan. Banyak sekali ibu-ibu yang sudah, yang, kiapa ini? Sapa itu dia, eh? Kita mo rabas di leher ngana setang, eh? Ngana baganggu-ganggu pa kita ada ba-live. Sapa pe anak itu, eh? Oke, membantu melancarkan pencernaan. Nah, ini sama dengan Tante Lala bilang tadi, ya, melancarkan pencernaan karena ini berserat tinggi, sayang, ya, karena ini minuman berserat tinggi. Dan untuk membantu meningkatkan daya tahan tubuh, banyak sekali di sini para bapak-bapak yang sudah, apa, daya tahan tubuhnya sudah tidak kuat lagi, ya, yang sudah tidak kuat lagi, apalagi mereka habis melaksanakan sunatan Rasul. Burung-burung mereka itu sudah tidak menghadap matahari lagi, melainkan sudah menghadap ke tanah kuburan. Coba kalian minum ini, bapak-bapak, ya, dijamin Anda itu semakin tahan lama, ya, sayang, ya. Kalau Anda meminum ini, bapak-bapak, ya. Karena ini bukan cuma untuk minuman fiber berkolagen dan berserat tinggi dan protein ikan, bukan cuma untuk merawat kulit Anda, ini juga bisa menambah daya tahan tubuh Anda dan untuk melancarkan metabolisme Anda, untuk melancarkan pencernaan Anda, dan untuk bikin kulit Anda itu menjadi putih bersih dan mengkilap, ya, sayang, ya. Seperti pocong, ya, sayang, ya, seperti pocong. Oke. Nah, untuk cara mengkonsumsinya, sayang, ya, larutkan High Collagen dengan 100 mililiter air. Air biasa, ya, sayang, air biasa, tidak dicampurkan dengan menggunakan cap tikus, ya, sayang, ya. Tidak dianjurkan untuk dicampurkan dengan menggunakan cap tikus. Nah, terus konsumsi rutin sehari dua kali, ya. Nintau sapa pe mantan-mantan yang jaga bainga pa Tante Lala. Oke, konsumsi rutin dua kali sehari, ya. Untuk minumnya apa, pagi dan malam, ya. Ketika Anda mau bangun pagi, ya, ketika Anda mau bangun pagi, jangan lupa kalian minum ini. Dan untuk kalian di malam hari, sebelum Anda tidur, jangan lupa kalian, apa? Sebelum Anda tidur, jangan lupa kalian konsumsi ini, ya, sayang, ya. Karena dia akan, cara pekerjaannya, apa, cara pekerja dari Ever White High Cold Drink ini, cara bekerjanya itu sambil Anda tidur, ya, sayang, ya. Nanti Anda tengah malam akan kencing-kencing. Anda akan, pokoknya diperbanyak, ya, perbanyak juga Anda itu harus minum-minum air, banyak-banyak minum air putih, ya, sayang, ya. Harus dianjurkan untuk banyak-banyak minum air putih. Jangan pernah Anda minum ini bersama teman-teman Anda, ya, sayang, ya. Jangan sampai Anda itu berak-berak berjamaah dan kincing-kincing berjamaah, ya, sayang, ya. Seperti itu. Ini harganya satu saset 4.880, dan untuk satu box yang isi 10 saset harganya 74.900, ditambah kamar 100 pera setang, ya, supaya jadi 80.000. Dan untuk satu box yang isi 20 saset, ya, sayang, ya, yang isi 20 saset harganya 157.330, ya. Seperti itu. Oke, kita kembali lagi dengan produk-produk yang lainnya. Seperti itu, ya, untuk cara meminum dari Ever White High Cold Drink, ya. Oke. Tante Lala beli kursinya di mana? Kasiang ini orang-orang ini dia kiapa ini. Oke, beli kursinya di mana? Kasiang ini orang-orang ini memang. Ever White Ultra Lip Tint. Apa sih? Ini Ultra Lip Tint, Lip Tint. Iya, oke. Lip Tint. Oke, kita kembali ke lip tint, ya. Iya, kita kembali ke lip tint. Wanderlust, ya, Wanderlust. Kasiang kita heran orang-orang. Untuk nama Instagramnya Everwhite ID, everwhite.co.id, dan nama Instagramnya di everwhite.co.id. Oke, guys, ya, di sini ada lip tint dari Everwhite, ya. Ini ada lip tint dari Everwhite. Harganya berapa, yang? Coba, yang, sayangku, cintaku, I love you kepadamu, sayang. Oke, dan untuk lip tintnya harganya 25.000 saja, bukan main, ya, sayang, ya. Ini harganya murah sekali, tapi ini berkualitas yang tinggi, sayang, ya. Harganya murce, tapi kualitasnya itu tinggi sekali, sayang, ya. Ever White Ultra Lip Tint ini bertekstur ringan. Kita heran ni. Wifi, ada pasang wifi le, kong koneksi buruk le. Oke, Ever White Ultra Lip Tint ini bertekstur ringan, mudah menyebar pada bibir. Oh, jadi ketika kalau kalian memakai lip tint ini, ketika Anda berciuman sama tetangga-tetangga Anda, atau mantan-mantan Anda, atau LDR-LDRan Anda, atau selingkuhan-selingkuhan Anda, ini langsung menyebar ya, langsung menyebar sampai ke bibir-bibir yang lain, sayangnya. Bibi apa, lip tint ini bagus sekali untuk kalian pakai. Dia langsung menyebar ke bibir-bibir yang lain. Jadi ketika kalau Anda apa, jadi ketika kalau pada ibu-ibu ya, jadi ketika untuk para ibu-ibu yang ingin pergi ke pesta, terus teman-teman kalian tidak memakai lipstik, kasihan kalian cium-ciuman saja, sayangnya. Teruntuk para ibu-ibu yang sedang pergi ke pesta atau mau pergi ke arisan ya, atau mau pergi ke arisan terus teman-teman kalian tidak memakai lipstik ya, akibat karena mereka kelupaan atau mereka memang sudah tidak mempunyai lipstik lagi. Coba kalian cium-ciuman dulu sama tetangga-tetangga Anda. Coba kalian cium-ciuman bersama teman-teman Anda ya, teman-teman arisan Anda. Nanti dijamin ini akan menyebar sampai ke bibir-bibir yang lain, sayangnya. Nah, karena memang cara kerja dari Ultra Lip Tint Ever White ini memang mudah menyebar pada bibir, terasa halus saat digunakan dan tahan lama, long lasting. Lama, long lasting. Ini juga bisa tahan lama ya, sayang. Jadi ketika Anda cium-ciuman bersama teman-teman Anda, dia akan tahan lama ya. Dia akan tahan lama. Sematkan nomor ownernya Tante Lala supaya bisa dikontak langsung kalau mau order. Kasih, kita heran. Oke guys ya, Tante akan sematkan dulu nomor BH. Nomor BH dan nomor CD dari owner ya. Nomor BH dan nomor CD dari owner. Coba ya ngana lia, ngana lia akang di situ nomor BH deng nomor CD dari owner. Tunggu ya untuk para TikTok ya. Ngana bilang kamari jo yang, kasihan kita heran. Oke, Ever White, Ever White. Ini nomornya Tante Lala, coba yang 081299 tuh, eh. Kita la sematkan dulu ya. Awas ngoni nyanda babli setang, ah. Cuma ngoni suka-suka baca-baca, apa? Cuma ngoni suka-suka, apa? Tunggu, eh. Mana yang kita ada tulis itu? Lanjutkan. Tunggu sayang, ah. Awas kita so taru nomor HP apa, nomor BH deng nomor CD di sini, kong ngoni nyanda babli setang, ah. Berapa yang? 0812. Ah, 0812. Iya. 0812. 9914. 9914. 6783. 6783. Simpan. Hei, kiapa simpan, eh? Oh, salah pe nene moyang. Ulang yang, ulang yang. 08 berapa? Owner. 0812. 12. 99. 99. 14. 14. 6783. 6783. Oke, guys, ya. Awas kita heran ngoni setang putar, eh. Ngoni tanya-tanya owner pe nomor BH deng owner pe nomor CD, kong ngoni nyanda mo ba. Ah, oke, Tante La sematkan dulu. Pergi ba kita mo sematkan nih. Oh, itu dong. Ah, di situ Tante La sudah sematkan. Jadi yang perlu tanya-tanya silakan sayang ya. Ah, silakan kalian langsung saja hubungi sama apa, owner-ownernya sayang ya. Nah, dengan kandungan, nah, mana lip tint tadi ya? Ah, dengan kandungan aloe vera dan honey. Kasih kita heran. Kiapa ini banyak sekali basah-basah ingus, eh? Yang sudah yang semat-sematkan terus. Iya, dengan kandungan aloe vera dan honey sehingga tidak membuat bibir menjadi kering. Hasilnya bibir tampak merona dan lembab. Jadi ketika para ibu-ibu ya, jadi ketika para ibu-ibu yang sedang pergi ke pesta dan ke arisan atau ketika ketemu sama teman-teman Anda, terus teman-teman kalian yang tidak pernah memakai lipstik, coba kalian cium-ciuman saja bersama teman-teman Anda ya. Dijamin ini langsung menyebar sampai ke bibir-bibir tetangga-tetangga Anda ya sayang ya. Dan ini juga bisa tahan lama. Jadi ketika Anda cium-ciuman bersama suami-suami Anda, dia tidak akan pernah luntur ya. Dia tidak akan pernah luntur dan tidak akan pernah kekeringan ya sayang ya. Dia akan basah terus. Jadi ini juga cocok sekali dipakai buat para janda-janda ya. Mana para janda-janda di sini ya? Teruntuk para janda-janda di sini bagus sekali juga kalian pakai ya. Banyak sekali janda-janda bibir atas dan bibir bawahnya sudah kering-kering. Coba kalian memakai lip tint ini, dijamin bibir bawah dan bibir atas Anda itu pada basah-basah semua ya sayang ya. Karena ini, apa, bibir ini kayak bibir ini. Kasih ini tuh apa yang kita sembalas kemudian orang-orang so nyanda fokus ya. Ah, dan hasilnya untuk memakai ini bibir Anda itu akan lebih tahan lama, akan merah merona. Tunggu ya, merah merona kong tau kage depe warna-warna putih. Tapi ini berwarna apa ya? Oh, ini berwarna ungu ya. Oh, mohon maaf ya, sayang, ya. Ini lip tint ini berwarna ungu ya, sayang, berwarna ungu. Tunggu ya, sayang. Tante Lala akan mencobanya. Sebentar Tante Lala akan cium, cuman bersama tetangga-tetangga di sini ya, sayang, ya. Karena banyak sekali tetangga-tetangga di sini cuma meminta-meminta lipstick-lipstick endorse-nya Tante Lala. Selepas abis Tante Lala endorse lipstick ya, lipstick dari owner-owner, mereka hanya meminta-meminta sama Tante Lala ya. Mereka tidak punya lipstick, jadi Tante Lala harus mencobanya. Jadi ketika ada tetangga-tetangga yang pengen sekali meminta lipstick, nanti Tante Lala akan cium-ciuman bersama mereka supaya mereka itu bisa kepake lip tint. Kalau ini lip tint ya, sayang, ya. Tante Lala, ma Rafa dang Tante Lala, kita heran tanya-tanya pa Rafa ini lagi. Hah? Iya, untuk mencium suami tetangga, ya bisa sekali, sayang, ya, silakan ya. Untuk kalian yang ingin ciuman-ciuman bersama suami-suami tetangga-tetangga Anda tuh, burung-burung tetangga-tetangga Anda, silakan, sayang, ya. Tidak usah takut ya, karena ini bisa tahan lama, apalagi banyak sekali ibu-ibu yang bibirnya sudah melebihi batas ya, sudah melebihi batas seperti melebihi 1 hektar, yang bibirnya itu sudah melebihi dari 1 kintal, 1 hektar. Silakan ibu-ibu ya, ini juga bisa memperkecil bibir-bibir Anda, apalagi banyak sekali ibu-ibu yang bibirnya sudah panjangnya sudah melebihi batas dari 12 sentimeter ya. Panjang-panjang bibir Anda dari para ibu-ibu yang sudah melebihi batas, melebihi dari panjangnya, melebihi dari 12 sentimeter, silakan ibu-ibu ya. Ini juga bisa mengatur pola-pola bibir Anda ya. Bibir Anda yang kelihatan panjang sekali ya, bibir Anda kelihatan panjang sekali, silakan kalian pakai ini. Apalagi bibir Anda yang kelihatan lebar, kelihatan monyong, kelihatan memble ya, kelihatan sumbing, silakan kalian pakai ini ya, sayang, ya. Ini bisa apa ya? Ini bisa merubah penampilan Anda ya, sayang, ya. Spill dulu Tante Lala pe bibir ini, setang, ha? Ha? Biji telemu di mana? Biji telemu di mana, Ria? Ini ya, ini Tante Lala pe bibir, ha? Kita heran, ha? Huh? Ini orang-orang ini dia. Oke, guys, ya, langsung Tante Lala pake ya. Sebentar banyak sekali burung-burung tetangga yang akan menempel di bibir-bibirnya Tante Lala ya, sayang, ya. Nah. Jadi Tante Lala pake dulu ya. Oke, di Instagram ya. Jadi Tante Lala harus mencobanya, sayang, ya. Tante Lala harus mencobanya karena banyak sekali burung-burung tetangga-tetangga di sini akan menempel di bibir-bibirnya Tante Lala ya, sayang, ya. Jadi Tante Lala itu harus pake. Seperti ini, kalian pakai itu terasa ringan ya, sayang. Terasa ringan, dia itu tidak akan lengket ya. Kecuali Anda itu sementara cium-ciuman bersama tetangga-tetangga Anda yang sumbing, itu baru lengket ya, sayang, ya. Itu baru lengket ya, seperti itu. Dan ini bertekstur ringan dan halus, mudah menyebar pada bibir-bibir yang lain. Dan ini juga, iya, terima kasih untuk anjing pelakor ya, iya. Bukan main ya, terima kasih untuk anjing pelakor ya. Dan ini juga tahan lama ya, sayang, ya. Dan untuk pakai ini juga kalian akan tahan lama. Jadi ketika ada ciuman-ciuman bersama, mana ini para ibu-ibu yang lagi LDR ya bersama kekasih-kekasihnya. Banyak sekali ibu-ibu di sini yang sering selingkuh ya. Coba kalian pakai saja ini, ibu-ibu ya. Jadi ketika Anda cium-ciuman bersama selingkuhan Anda, terus kalian pergi ke rumah, Anda tidak akan diketahui sama suami-suami Anda ketika Anda itu lagi cium-ciuman bersama selingkuhan-selingkuhan Anda, karena di sini lip tint yang Ever White ini bisa tahan lama ya, tidak akan pernah kehapus. Jadi makanya Tante Lala sudah memakai, iya, terima kasih untuk topi koboi ya, topi koboi, tapi kenapa sudah bersama kumisnya ya? Ya. Dan di sini, apa ya? Sudah sampai di mana tadi ya? Sudah sampai di mana? Ah, sudah sampai di bibir ya. Ah, sudah sampai di bibir. Tunggu, saya gatal sekali ya. Tidak tahu siapa lagi yang mau transfer uang sama Tante Lala ya. Gatal sekali ya. Dan di sini Tante Lala sudah memakai lip tint ya, sayang, ya. Karena kenapa? Banyak sekali burung-burung tetangga-tetangga di sini akan menempel di bibirnya Tante Lala ya. Makanya dari itu kalian jangan lupa kalau untuk mencari lip tint yang bagus, berkualitas dan murce, harganya juga murce. Ini harganya cuma 25.000, sayang, ya. Harganya cuma, tunggu. Di sini harganya 25.000. Ya, itu lip tint. Tapi di sini harga TikToknya 18.000. Pokoknya kalian bisa langsung atur saja sama ownernya, sayang, ya. Di sini harganya 18.000, tapi di keranjang kuning kenapa harganya 25.000 ya? Banyak sekali owner-owner yang sudah naik haji ya. Oke. Seperti itu ya, sayang, seperti Tante kase hasi idong, bae-bae jang sampe cakamata dia talucur. Kiapa ini orang-orang jaga, huh, kase ini orang-orang so beking. So mo dua itu ini anak badengar Tante Lala pe suaranya nda, sayang, ya. Aulia itu sementara lagi pake headset, sayang, ya. Aulia itu tidur lagi sementara memakai headset. Oke, guys, ya, seperti itu lip tintnya. Oke, kita ganti dengan produk lain, ya. Produk apa, ya? Ya, kita langsung beralih ke bath soap, ya, bath soap. Brightening soap, yaitu sabun mandi, ya, sabun mandi. Oke, sedikit, ya. Nih. Sabun mandi, yang sabun mandi. Ini sabun mandi, ya. Tunggu, Tante Lala lihat dulu, ya. Sabun mandi Ever White. Iya, sabun mandi ini harga TikToknya 25.670 ya. 25.670. Tante Lala, kenapa Tante Lala itu jarang live? Iya, sayang, Tante Lala jarang live karena memang Tante Lala bukan apa ya. Cuma Tante Lala jarang live itu karena memang posisinya Tante Lala itu apa? Karena anak ya, sayang ya, karena anak. Mohon maaf, Tante Lala jarang live itu karena memang ada Aulia ya, sayang ya, ada Aulia. Oke, maksudnya Tante Lala membagikan, Tante udah melahirkan, sudah sayang ya, Tante Lala sudah melahirkan ya. Kasihan. Ini akibat Tante Lala, kenapa ya banyak sekali yang tanya-tanya Tante Lala, kenapa Tante Lala itu lama sekali melahirkannya? Itu akibat Tante Lala kemakan omongannya Tante Lala bilang-bilang Tante Lala itu akan melahirkan sehabis kalender, betul Tante Lala melahirkan. Iyo sayang. Betul kong Tante Lala melahirkan pas habis, sudah 11 bulan baru Tante Lala melahirkan ya, sayang ya. Makanya Tante Lala dilahirkan secara operasi sesar. Karena itu akibat mulut-mulutnya Tante Lala itu harimaunya Tante Lala ya. Soalnya Tante Lala baganas sekali, banyak sekali yang bilang, "Tante Lala kapan lahiran, kapan lahiran?" Terus Tante Lala bilang, "Tante Lala akan melahirkan pas habis kalender." Betul dia bage sampe 11 bulan Tante Lala, Tante Lala so tako, Tante Lala kira Tante Lala sudah tidak melahirkan lagi. Oke guys ya, kenapa ini sabunnya sih? Ini sabun lain daripada yang lain, mana ini owner-owner ya? Kenapa ini sabun ini lain daripada yang lain ya? Berbentuk awan gelap ya, berbentuk awan gelap ya. Ever White. Iya, oke guys ya. Di sabun Ever White ini membersihkan kulit wajah dan tubuh secara menyeluruh. Jadi ini bukan cuma sabun untuk badan, ini juga sabun untuk wajah ya sayang ya. Jadi ketika Anda pakai ini bukan cuma untuk membersihkan wajah Anda, ini juga bisa membersihkan badan Anda ya. Nah, membantu menghilangkan jerawat dan bruntusan. Nah, banyak sekali di sini para ibu-ibu dan para bapak-bapak yang lagi selingkuhan, terus mereka lagi LDR-an bersama selingkuhan mereka, terus mereka dipenuhi dengan banyak sekali jerawat-jerawat yang jerawat apa, muka mereka itu bruntusan-bruntusan ya, akibat dipenuhi dengan jerawat-jerawat batu, jerawat-jerawat kasar, jerawat-jerawat pasir ya. Coba kalian jangan lupa kalian memakai sabun dari Ever White ini juga membantu mencerahkan kulit Anda, membersihkan kulit Anda, serta menghaluskan pori-pori wajah Anda ya sayang ya. Silakan kalian beralih ke Ever White, Ever White Brightening Soap seperti bukan main, Tante sudah bisa berbahasa Ingus ya. Tante sudah bisa berbahasa Ingus. Oke, kasi batoto pa Aulia. Bukan ngana pe urusan setang, ah. Mo Aulia batoto deng nyanda bukan ngana pe urusan, eh. Hah? Oke, itu kursi, lia lagi. Kenapa ini Instagram ini batanya kursi, eh? Hah, kasihan. Tante Lala sabun awan. Oke, kasihan. Bukan sabun awan setang, ah. Hah? Yang bertanya ini mungkin banci, ya. Untuk para waria-waria juga jangan lupa kalian memakai ini, ya. Hah? Jangan lupa kalian memakai ini. Hah? Tante Lala ada cap tikus kah? Kirim ke KDI. Hah, kasihan ini orang-orang. Hah? Huh, orang batanya-batanya so nyanda so beking duit to samua pa Tante Lala dong pe komentar ini. Oke, Tante Lala, iya, Tante Lala mengikuti host. Tante Lala ada di Manado kah? Iya sayang, Tante Lala itu lagi di Manado sayang ya. Kemahalan. Ini khusus yang mampu setang, untuk kalian yang tidak mampu itu tidak usah beli ya. Huh, kasihan. Tante Lala, di kening itu tahi lalat atau tahi ayam, tai kebo setang, tai kebo. Sudah coba baca-baca orang pe komentar semua lebe talama Tante Lala. Nah, diformulasikan dengan premium ingredients, diet set mud dan korkoal, tambah kolagen, tambah aloe vera, tambah honey. Manfaat untuk membersihkan kulit wajah dan tubuh secara menyeluruh, membantu mencerahkan kulit, merawat kehalusan dan kelembapan kulit, membantu mengangkat sel kulit mati serta minyak dan kotoran pada kulit ya. Cara pakai, oleskan sabun Ever White Brightening Soap pada kulit yang basah, gosokkan lembut pada permukaan kulit dan bilas dengan air. Dapat digunakan untuk tubuh dan wajah. Free paraben netto 100 gram. Ini harganya 25.670. Kalau di sini harga berapa ya? Ah, kalau di TikToknya Tante Lala harganya 32.670 ya. Kalau di TikTok di sini di keranjang kuning 32.670. Seperti itu. Kasihan kita orang. Ketiak bisa glowing. Jangankan ketiak sayang ya. Selangkangan maupun hole-hole Anda itu juga bisa glowing setang, ah. Mani orang-orang. Jadi untuk kalian untuk membersihkan bukan cuma ketiak Anda, ini juga bisa menghilangkan bagian-bagian stretch mark, stretch mark yang ada di bagian hole-hole maupun selangkangan Anda ya sayang ya. Ini juga bisa menghilangkan penyakit-penyakit Google Maps Anda. Jadi ketika kalau Anda memakai ini, secara perlahan-lahan untuk cara penggunaan untuk memakai di selangkangan maupun di hole-hole Anda. Nah, dikhususkan untuk kalau memakai ini, Dipake dengan apa? Diambil dulu dengan air sedikit, terus kalian busakan dulu ya. Busakan dulu, terus langsung kalian pake saja di bagian hole-hole maupun selangkangan-selangkangan yang terkutuk itu ya, sayang ya. Nah, ini juga bisa menghilangkan segala macam ludah-ludah ya. Bisa menghilangkan ludah-ludah yang membekas di bagian-bagian hole-hole Anda ya, apalagi banyak sekali ludah-ludah para suami Anda itu yang ada bekas-bekasnya ada di selangkangan Anda, kalian bisa bersihkan dengan sabun ini. Jadi hati-hati untuk para ibu-ibu yang memakai ya. Jadi ketika apa ini? Iya, halo. Iya, sayang. Nah, ini Tante Lala sudah sematkan, sayang. Terus mo ganti lagi begitu. Ini ribet sekali. Hah? Kenapa dia? Iya, terus saya mo ganti lagi itu nomor HP-nya. Terus saya ganti lagi. Makanya kalau kalian itu mau kirim produk sama Tante Lala itu harus ditaruh dong, nah, nomor-nomor HP-nya, nomor BH, nomor CD, nomor rumah, nomor telepon itu taruh di situ ya, supaya Tante Lala bisa sematkan di situ ya. Oke, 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 yang dia bilang kata dia mo kirim depe nomor CD, depe nomor CD tasala, depe nomor BH tasala. Ngana lia akang di WA, dia mo ganti depe nomor CD. Mohon maaf sayang ya, yang sudah share nomor CD dan nomor BH dari owner itu salah ya sayang ya. Jangan sampai Anda menyimpan nomor BH dan nomor CD tersebut. Di sini salah ya. Tunggu, tunggu. Untuk nomornya WA ke sini, 081286, kasih kita ini. Oke. Tunggu. Tante Lala, ini dulu ya, yang sudah, yang Tante Lala batalkan sematkan. Berapa yang? 08 berapa depe CD? 12. 0812 depe CD, depe BH 08 apa? Berapa? 0812. 86, 0812 86 88, 88 8797. 8797. Oke. Kasih kita heran. Mana eh? Mana eh? Ah, ini dang. Eh, mana eh? Mana yang eh? Ya, kasihan kita heran. So di mau tahu so di mana depe. Berapa yang 08 berapa? Bukan main ini owner-owner yang terkutuk ini. 0812. 0812. 8 Ini kita benci sekali pa owner-owner. 0812 88. 8688. 0812 8688. Pe nene moyang deng dorang itu, eh. 8797. 8797, dasar owner yang terkutuk, eh. Sapa itu tadi, eh? Kita heran ini. Huh? Tunggu, tunggu, tunggu. Kita mo ini dulu, eh. Sematkan dulu. Kita benci sekali, eh, bikin, eh. Eh, setang, eh, lain kali kalau mo bakirim nomor HP itu dari kemarin-kemarin ya, sayang, ya. Dari kemarin-kemarin, nah. Jangan sampe pas sementara Tante live kan, terus kamu suruh-suruh Tante untuk share-share juga nomor-nomor HP kalian, nah. Eh, nomor-nomor BH dan nomor CD admin dari kalian, nah. Tidak ada mo beli nomor CD kalian, ya. Tidak ada mo beli nomor CD kalian, ya. Hah? Kita heran. Bikin saya jengkel, ya, bikin saya sakit hati, ya. Kita heran nih orang-orang ini dia. Yang kiapa depe data so mati? SIM 1, kang. Kita benci sekali. Eh? Bikin, iya. Jadi ketika untuk para ibu-ibu yang ingin membersihkan selangkangan-selangkangan Anda karena ada bekas-bekas air-air liur dan sisa-sisa ludah dari suami-suami Anda, kalian bersihkan, jangan sampai Anda memakai ini ya. Karena kalau setiap pemakaian sabun ya, dia makin hari makin kecil ya. Makin hari makin kecil. Jadi ketika dia berbusa, makin hari makin kecil. Jangan sampai itu, kalau Anda mau menggosok ke selangkangan-selangkangan Anda, diwajibkan harus berhati-hati karena ini makin hari makin kecil. Jangan sampai ini langsung kesedot ya. Jangan sampai ini langsung kesedot sama Miss V Anda ya. Jangan sampai ini kesedot sama Miss V Anda. Jadi kalau memakai ini harus membersihkan secara perlahan-lahan ya, sayang, ya. Secara perlahan-lahan. Jadi ketika kalau Anda memakai ini secara perlahan-lahan kalian, apa? Kalian bersihkan selangkangan dan hole-hole Anda. Jangan kasar-kasar ya, sayang, ya. Jangan sampai ini sabun ini masuk ke dalam Miss V Anda ya. Jangan kasar-kasar, mana ini para ibu-ibu ya. Jangan kasar-kasar kalau memakai sabun seperti ini karena ini makin hari makin kecil. Jadi kalian tidak tahu sabun ini akan ketelan ya, akan ketelan oleh Miss V Anda ya, sayang, ya. Jangan sampai ya, jangan sampai kita heran, ha. Mo pohile ambung uta ya, jangan sampai. Boleh diperhatikan. dipraktek tidak bisa setengah, tidak bisa dipraktek untuk dipake di selangkangannya Tante Lala ya. Jangan sampe Anda itu akan nice sex ya. Jangan sampe Anda itu akan apa ya? Akan sange melihat Tante Lala ya sayang ya. Huh, kasiang kita heran nih orang-orang ini dia. Tante Lala bagi iPhone. Nah, kalau makin hari makin besar, ada nggak Tante Lala? Tidak ada sabun itu makin hari makin. Siapa itu eh? Caca, Caca, Caca underscore I. Iye, Caca underscore Iye. Tidak ada itu sabun makin hari makin besar. Namanya sabun itu makin hari makin kelihatan apa? Makin hari makin kecil. Jadi ketika para ibu-ibu membersihkan selangkangan-selangkangan, ada sisa-sisa ludah, sisa-sisa gigitan dari suami Anda, kalian akan bersihkan. Jangan sampai kasar-kasar ya sayang ya. Dihaluskan-haluskan saja sayang ya. Karena ini makin hari makin kecil, jangan sampai ketelan ya. Jangan sampai ketelan ke dalam lubang Miss V Anda sayang ya. Begitu juga para waria-waria ya. Sehabis melaksanakan sunatan Rasul ya. Ah, kalau Anda membersihkan sisa-sisa noda-noda yang ada di pantat-pantat Anda, jangan sampai ini juga masuk ke dalam pantat Anda ya. Mana ini waria-waria ya. Jangan sampai juga ini sabun masuk ke dalam pantat-pantat Anda ya sayang ya. Jadi kalau menggosok untuk di bagian pantat harus berhati-hati ya. Karena ini sabun makin hari makin kecil, tidak ada makin hari makin besar. Jadi ketika Anda untuk membersihkan pantat-pantat Anda, jangan sampai ini ketelan ke lubang pantat Anda ya sayang ya. Begitu juga para ibu-ibu ya. Jangan sampai ketelan ke lubang Miss V Anda ya sayang ya. Seperti itu. Oh, kasih. Cara pakaian ya seperti tadi, oleskan sabun Ever White Brightening Soap pada kulit yang basah, gosokkan lembut pada permukaan kulit dan bilas dengan air. Dapat digunakan untuk tubuh dan wajah. Oke ya sayang, seperti itu. Harganya berapa di sini? Harganya 32 ribu ya sayang, 32 ribu lebih ya. Oke, kita beralih ke body cream ya, ke body cream. Kita beralih ke body cream ya, body cream. Oke guys ya. Ini Ever White, Ever White, Ever White Brightening Body Cream. Bukan main ya. Baru satu hari Tante sudah tahu berbahasa Inggris ya. Ever White Body Cream. 100 gram ya. Nah, kenapa ini bahasa Cina? Mana ini owner-owner yang terkutuk ya? Kenapa ini bahasa Cina owner ya? Ini sudah berbahasa Cina. Oh, tidak, tidak. Ada juga, tidak di bawah tapi berbahasa Inggris ya. Di sini ada kandungan bahasa Cina dan ada kandungan bahasa Inggris ya. Nah, di bawah katanya ada berbahasa Indonesia. Oke, manfaat untuk membantu mencerahkan kulit, melembabkan kulit, dan merawat kehalusan kulit. Membantu melindungi kulit dari sinar UV. Mudah meresap di kulit dan tidak lengket dengan keharuman yang lembut. Cara pemakaian, oleskan krim ke seluruh tubuh pagi dan malam hari setelah mandi. Oke guys ya, jadi ketika untuk para ibu-ibu dan semua jenis kulit juga bisa ya, para bapak-bapak juga bisa dipakai ya. Para lansia-lansia yang sudah lanjut usia maupun para lansia-lansia yang sudah mau tutup usia, ini juga bisa sekaligus Anda pakai ya. So jago banget, ih, tahu sayang ya, Ever White Body Bright Cream, tuh sayang ya, ada kesalahan teknik ya. Ever White Brightening Body Soap, Ever White Brightening Body Cream ya. Oke guys, yang talalu pandang enteng deng Tante Lala setang, ah. Talalu pandang enteng ngoni pa Tante Lala. Oke. Langsung saja Tante Lala pake. Mohon maaf, ini tidak bisa Tante Lala sebutkan kandungan-kandungannya karena memang di sini, oh, tidak ada, ada ininya ya. Ah, oke. Nah, ini best selling collagen body cream. Best selling collagen body cream. Tunggu saya, Tante Lala pake dulu ya. Ah! Tunggu saya. Tapi tidak bisa dibuka, eh? Oh, buka dulu. Oh, kasihan. Kenapa tidak dilakban mati owner ya? Kenapa tidak dilakban mati ya? Huh? Oke, nah, dengan kandungan utama Lactobacillus ferment, kefir, kolagen, glutathione, vitamin C, UV filter, dan octinoxate, oxybenzone, dan titanium dioxide. Ever White Brightening Body Cream juga diperkaya dengan tiga UV filter yang dapat membantu melindungi kulit dari sinar-sinar paparan matahari dan sinar-sinar UVA dan UVB. Untuk membantu mencerahkan kulit yang kusam, merawat kehalusan, kelembutan kulit, melembabkan kulit, merawat pembaharuan sel kulit, membantu menenangkan kulit ya, melindungi kulit dari sinar UVA, UVB, dan aroma yang elegan. Oke. Cara pakai, oleskan krim ke seluruh tubuh pagi dan malam hari ya. Nah. Oke guys ya, kita langsung pakai ke apa? Aduh, harum sekali yang ini. Gitu. Pake yang. Ini mohon maaf saya, di sini Tante ini di sini, apa, endorse-nya Tante ini berbicara dengan jujur ya, sayang. Everwhite yang Everwhite Brightening Body Cream Strawberry Cherry Blossom ini harum sekali, sayang, ya. Saya tidak tahu ini, ya. Ini ada dua macam, tapi saya tidak tahu ini, ya. Tante La spill dulu yang ini, ya. Oke, guys. Harganya berapa? Harganya 35.900, tapi kalau di sini harganya 42.000. Kenapa nih owner-owner tidak jujur, ya? Hah? Di sini harganya 35.900. Tapi di situ harganya 42.000, ya. Oke. Nah, di sini cara pakai, oleskan krim ke seluruh tubuh pagi dan malam hari setelah mandi. Terdapat tiga varian, ada original, ada bubble gum, strawberry, dan cherry blossom. Everwhite Brightening Body Cream Bubble Gum bisa digunakan untuk ibu hamil dan ibu menyusui. Kenapa tidak dikiri? Oh, ini yang, oh, berarti ini yang cocok sama Tante Lala ya, mohon maaf. Ini yang bubble gum ya, bubble gum ini cocok untuk sama Tante Lala yang dipakai untuk para ibu hamil dan para ibu-ibu yang sedang menyusui ya. Seperti ini. Ini 100 mililiter, tapi ya 100, bukan 100 mili, 100 mili. Tante Lala, Rafa mana nyanda pernah kita lihat. Rafa orangnya sekarang sudah jadi pemalu, sayangnya. Dia sekarang sudah jadi orang pemalu ya. Saya tidak tahu kenapa dia ya. Ah, nanti ada Aulia ya, nanti ada Aulia yang akan mengganti posisinya Rafathar ya. Tapi kita tunggu dulu Aulia itu berkembang dulu ya, sayangnya. Karena Rafathar sekarang masih orangnya juga sudah pemalu ya, sudah pemalu ya. Oke guys, ini harum sekali ya. Mohon maaf, di sini saya berbicara dengan fakta. Ini saya tidak tahu ya kalau ini saya belum pernah coba. Tapi pas saya coba ini, ini harum sekali, sayang. Bagus sekali untuk kalian pesan ya. Bagus sekali untuk kalian pakai. Ini harganya 35.900. Jadi harganya jadi 36.000. Tapi kalau untuk di TikTok yang Tante live kan sekarang itu sudah jadi 42.000 lebih ya. Mohon maaf, 42.000 lebih. Ya, seperti ini ya, sayang ya. Boleh mo pesan ayam geprek, langsung pa Ruben Onsu jo setang, ah. Kiapa pesan-pesan ayam geprek pa Tante Lala, ah? Di orang-orang Tante Lala gak pernah jual bra. Tante Lala gak pernah jual bra. Bra. Oh, minset, nyanda setang, ngana pi cari jo di apa? Banyak sekali, apa, import-import dari apa? Banyak sekali baju-baju cabo ya, barang-barang bekas yaitu cabo-cabo ya. Cakar bongkar ngana cari di pasar setang pe banyak. Tante Lala, kapan saya apa itu eh? Body care buat kaki atau telapak? Buat kaki atau telapak, ha? Buat gigimu setang, ha? Buat gigimu, ha? Buat gigimu. Kita heran di orang-orang ini dia so biking ini pa Tante Lala. Nah, dan untuk ini juga Tante Lala akan bilang ya, ini khusus untuk, cocok juga untuk ibu hamil dan ibu menyusui. Jadi ini juga cocok untuk Tante Lala. Tapi kalau untuk keharumannya masih ini yang Tante Lala suka ya, sayangnya. Tapi saya coba dulu yang ini ya. Coba yang buka dulu. Ini harum nih, sadap sekali. Taruh di leher dulu, sayang. Ah, sabantar Alfian mo beking cupang, toh. Sabantar Alfian beking cupang supaya cupangnya itu langsung meresap ya, sayang ya. Langsung meresap ke dalam kalung emasnya Tante Lala ya. Tante Lala anting kalung anti rampok itu Tante Lala sudah jo setang, ah. Jangan bicara rampok, ah. Ah, bilang kar kalau nggak suka setang, ah. Bilang kar kalau nggak suka. Oke. Tapi ini ndak terlalu. Co, belum gosok, ah. Ah. Oke, sayangnya, tapi ini aman sekali untuk ibu hamil dan ibu menyusui. Tapi mohon maaf ya, karena memang Tante Lala juga ibu yang sedang menyusui dan ibu juga yang sedang menete. Nah, makanya Tante Lala suka memakai ini karena ini memang harum sekali ya, sayangnya. Beda juga dengan ini ya, karena ini memang terbuat dari bubble gum ya, bubble gum alias gula-gula karet ya, gula-gula karet. Pake di kaki jo, eh. Ini Tante akan pake di kakinya Tante Lala ya, sayangnya. Nah, dan ini juga, mohon maaf ya, saya suka sekali tertarik dengan yang ini ya, karena ini harum sekali. Oke, saya pake ke lehernya Tante Lala ya, sayangnya, karena sebentar kalau Alfian, apa, mau bikin cupang sama Tante Lala, dia akan langsung meresap sampe ke kedalaman 7 kilometer ya, sayangnya. Ini bagus sekali. Harum, harum. Harum sekali ya, sayangnya. Oke, guys, ya. Ah, seperti itu ya, seperti itu. Harganya 35.900. Dan untuk cara pemesanannya sebentar di Instagram ya, sebentar di Instagram ada, karena ini memang paket 15 juta ya, ya, karena memang ini paket endorse 15 juta. Eh, apa tadi yang dikirim, eh? Yang coba lihat, eh. Apa tadi yang tadi ada orang bakirim, eh? Coba lihat kan di apa? Ada orang bakirim, eh, apa tadi, eh? Mohon maaf saya. Tanya nda muncul, ta lewat. Iyo. Setelah lewat. Nyanda di apa, di Di mana? Yang orang bakase-kase gift tadi. Kita nintau, kita nda balia. Ya Allah, yang depe daftar nama-nama dang orang da bakase. Pe banya ini mo lia yang. Ya Allah, iyo. Pe banya ini. Ya Allah, ini. Ah, oke guys ya, bisa kredit. Tidak tahu saya tangan, coba kalian, apa, langkahi dulu mayatnya owner ya, langkahi dulu mayatnya owner. Hah? Tante Lala, Rafa dijual, nyanda setengah. Hah? Tahira ngana mo bilang Rafa dijual, Rafa dijual. Hah? Kiapa? Nintau beking anak, ngana nintau beking anak, ha? Nintau beking anak ngoni setang, ha? Hah? Oke guys ya, seperti itu ya. Jadi untuk, iya, terima kasih untuk kalung berlian ya. Kalung berlian yang sudah dikirim sama Tante Lala. Ini Tante Lala sudah ambil saldonya, sayang ya. Untuk yang sudah kirim-kirim berlian sama Tante Lala, ini Tante Lala sudah ambil saldonya, sayang. Ya Allah ya, kalau nonton Tante Lala bawanya mo ketawa terus, tapi sumpah terhibur sekali. Oh gitu, bye-bye saya, bye, bye, apa, jangan sampai Anda jadi gila sendiri, sayang ya. Iya, oke guys ya. Jadi, ya, segitunya dulu untuk perjumpaan kita di. Tapi ini belum ditutup ya, saya masih ada for your skin ya, masih ada for your skin. Ya, Everwhite, Everwhite High Call ini produk dari Everwhite dari berupa body cream, lip tint, bath soap ya, apa ya, bukan apa, sabun mandi dan minuman kolagen ya, minuman serbuk cantik yaitu minuman kolagen. Oke, kita spill dulu ya sayang ya. Jangan lupa kalian bisa langsung kepoin tuh, ada pe nama Instagram kan? Ini nama-nama Instagram ya. Mana di sini? Mana nama depe nama Instagram, TikTok, Facebook? Dia nyanda lengkap ya, nyanda lengkap, kita heran ini owner-owner yang terkutuk ya. Tidak lengkap ya. Kita heran. Ah, pokoknya kalian tuh, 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 tuh. Instagram Everwhite ID ya. Untuk Instagramnya di Everwhite ID. Dan untuk Line @Everwhite. Dan untuk WhatsApp di 0813 17 76 95 18. Berarti yang Tante sematkan di situ nomor apa, eh? Nah, pokoknya seperti itu ya, sayang, ya. Oke, jadi kita lanjut beralih ke produk dari apa ya? Dari For Your Skin ya, For Your Skin. Tante, ini kurang satu. Tante, Nyanda ada bilang, nyanda dapat. Yani, iya, Yani, mohon maaf ya, sayang, tadi Tante Lala, bukan Tante Lala, tadi suaminya Tante Lala ya, si Alfian Linta itu ya. Si Alfian Linta itu sudah cari produk satu itu memang sudah tidak ada, sayang, ya. Tidak ada. Dari tadi dia cari-cari memang tidak dapat ya. Oke, yang betul nggak cari nyanda ada. Iya, dia tadi dia sedang cari tadi tidak ada. Huh, kasih kita, bikin sakit hati, eh. Oke, kita lanjut beralih ke, ya, ke produk skincare, yaitu dari For Your Skin ya. For Your Skin. Nah, ini paket skincare dan ada paket lip cream ya. Kalau tadi kita endorse lip tint, kalau ini sekarang lip cream ya, sayang, ya. Nah, seperti itu. Nah, jadi di sini For Your Skin ini terdapat berapa macam ya? Sudah terdapat krim siang malam, sudah ada toner, sudah ada sabun, sudah ada serum, dan sudah ada balm ya, sudah ada balmnya. Tuh. Oh, kasihan. Kepe bagitu. Ah. Oke. Tante Lala kalau mo kase gade cincin pa Tante Lala, berapa 1 gram? Kase. Hah? Bikin-bikin sakit hati, balas-balas dorang pe. Coba yang buka akang dulu yang itu ya. Oke guys ya, kita lanjut beralih ke paket For Your Skin ya, For Your Skin. Yaitu terdapat krim siang, krim malam, sudah ada toner, sudah ada sabun, sudah ada serum, sudah ada krim balmnya ya, sayang, ya. Oke. Nah, di sini mana depe kertas? Ah, ini depe kertas. Ini depe kertas. Sayang, ngana buka-buka akang dulu, eh. Setengah mati kita ini. Nah, untuk cara pemakaian ya, untuk cara pemakaian pertama ya. Cara pemakaian pertama, For Your Skin Cleansing Balm ya. Cleansing Balm. Nah, ini sayangnya cleansing balm. Ini dapat digunakan sebagai double cleansing. Sebelum menggunakan facial wash, cleansing balm sebagai make up. Huh, kasih, eh. Huh, ini jaringan-jaringan ini kita heran, eh. Oh, salah pe body itu. Ya Allah, kiapa ini jaringan, eh? Tunggu, sayangnya, ini kenapa dengan jaringan, eh? Kasiang kita, heran ini jaringan-jaringan ini memang sudah. Jangan ngana bawa akang di luar yang ngana tangkap akang jaringan di luar, cuma ngana biking. So nyanda jadi depe jaringan di Facebook, kita heran ini jaringan-jaringan ini mampu humato. Oke guys ya, kita lanjut ya, kita lanjut. Jangan kasih selesai ya. Oh iya, baru ada, baru isi tadi datang, isi biking malu eh. Oke guys ya, mana? Abis kuota Tante nyanda setengah, kita heran bilang kita abis kuota. Baru ada isi data tadi bilang kita so abis kuota. Oke guys ya, untuk cleansing balm dapat digunakan sebagai double cleansing sebelum menggunakan facial wash. Nah, mana facial wash ya? Nah, facial wash. Nah, ini sabun pencuci wajahnya sayang ya. Coba yang ngana ganti akang wifi dulu, ganti wifi. Boleh ganti wifi? Iya, terima kasih untuk Meteor ya. Terima kasih untuk Meteor yang sudah dikirim sama Tante Lala ya sayang. Terima kasih. Ada? Ada ya? Jadi? Kasiang kita heran juga. Huh? Ganti wifi sih. Mau ganti wifi? Iya, wifi. Wifi itu? Kage mo lag yang lain ini. Ada ganti wifi? Iya. Eh, biar jo. Papa lia ada baputar kang, Rafa. Kalau jaringan 2, 3, 4, 5. Kalau pakai data, ya nda ada jaringan. Nda ada jaringan data. Cuman LTE. Iya, oke guys ya. Nah, sebelum kalian memakai facial wash ya, sebelum kalian memakai sabun pencuci wajah, Anda itu harus diwajibkan untuk memakai balsem ya. Balsem wajah ya, balsem wajah. Nah, mana ya? Sebagai make up ya, untuk apalagi untuk kalian yang sudah memakai make up ya, sudah memakai make up terus kalian itu ingin memakai paket krim siang dan krim malam, jangan lupa guys ya, jangan lupa kalian memakai krim balsem dulu ya, untuk dipakai di wajah Anda ya. Nah, ini untuk membersihkan wajah-wajah make up dengan dioleskan ke wajah secara merata, lalu dibersihkan dengan kapas bersih. Jadi untuk memakai ini kalian tidak memakai ini diwajibkan untuk apa, memakai untuk mengolesnya itu dengan kapas ya. Memakai saja dengan kapas ya, dengan kapas. Nah, seperti ini ya. Ini seperti balsem ya sayangnya. Ini seperti balsem. Jadi ketika Anda memakai ini, Anda tidak diwajibkan dengan menggunakan air. Hanya menggunakan dengan memakai kapas ya, memakai kapas saja ya. Kita heran ini jaringan-jaringan ini. Nah, kandungan aloe vera ini sangat berfungsi dalam membantu proses penghapusan makeup tanpa menghilangkan kelembapan kulit ya, seperti itu. Dan untuk beralih ke facial wash. Facial wash ini kalian sudah tahu kan? Yang mana dia adalah pencuci wajah ya. Sebelum kalian beralih ke paket skincare, yaitu paket krim siang dan paket krim malam, kalian harus diwajibkan untuk menggunakan facial wash, yaitu sabun pencuci wajah ya. Facial wash dari For Your Skin ini adalah sabun pembersih wajah yang berbahan dasar dari ekstrak susu. Ini sudah mengandung susu ya sayang ya, ini sudah mengandung susu. Tante Lala pe mulu sama deng kukis cucur. Nanti sabantar ngana serok kamari setang supaya torang pi baku gigi. Sabantar ngana serok supaya torang pi baku gigi. Seperti itu ya sayang ya, berbahan dasar dari ekstrak susu dengan memiliki tekstur cair dan milky. Jadi ini bertekstur susu ya. Jadi ketika Anda memakai facial wash ini, dia teksturnya itu seperti susu. Susu kental manis ya, susu kental manis ya sayang ya. Nah, sebagaimana kalian mendapatkan susu-susu dalam telinga Anda, seperti itu juga teksturnya sayang ya. Seperti itu juga teksturnya. Apa ini? Dengan kandungan utama aloe vera, pepaya extra, guava extra, dan milky extra yang tidak membuat kulit tertarik dan kering. Hasil dari pemakaian face wash ini membuat kulit lembut, segar, dan tidak kering karena dari ekstrak susu. Jadi ini aman untuk kalian pakai. Ini hanya bertekstur dan ekstrak susu. Bahan-bahannya juga dari guava extra, milky extra, aloe vera, pepaya extra ya sayang. Banyak dengan ekstra-ekstra ya sayang ya. Banyak dengan ekstra-ekstra. Nah, seperti itu. Jadi jangan lupa kalau kalian memakai krim, kalian harus menggunakan juga facial wash. Ya, terima kasih untuk bibir memble yang sudah dikirim sama Tante Lala ya sayang ya. Terima kasih untuk bibir memble yang sudah dikirim sama Tante Lala. Nah, facial wash ini harganya berapa? Harganya 55.000 ya. Harganya 55.000. Kalau untuk yang balsem ya,